Siemana ziomale, z tej strony Osama Blanta, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Na samym początku chciałbym was zaprosić na mojego Discorda oraz na mojego Instagrama, linki macie w opisie. Dzisiaj mam dla was nieprzyjemny materiał, ponieważ jak widzicie po tytule, King Von został dzisiaj rano zastrzelony w Atlancie. Raper miał 26 lat. Tą złą wiadomość potwierdził Ghazi Shami, czyli dyrektor generalny oraz założyciel wytwórni Empire. Jak podaje XXL oraz inne strony z wiadomościami o rapie, do których link znajdziecie oczywiście w opisie, do zdarzenia doszło na parkingu Monaco Hookah Lounge pod nocnym klubem w Atlancie w okolicach 3 nad ranem. Wtedy to doszło do kłótni między dwoma grupami mężczyzn, która przerodziła się w strzelaninę. Do walki przyłączyli się także dwaj funkcjonariusze policji, którzy byli akurat w okolicach klubu. W wyniku strzelaniny zginęły dwie osoby, w tym nasz raper King Von. Ogólnie postrzelono 5 osób. Dwie osoby są w stanie stabilnym, jedna w stanie krytycznym. Obrażenia odniosła także jedna osoba, która została potrącona przez samochód, w momencie gdy tłum zaczął się rozpraszać. Póki co policja nie dysponuje praktycznie żadnymi dowodami. Nie zatrzymali także żadnego podejrzanego. Oglądają nagrania z kamer oraz przesłuchują świadków. W mediach społecznościowych krąży plotka, że w zdarzeniu brali udział ludzie Quando Rondo. Jednak na obecną chwilę jest to wiadomość niepoparta żadnymi dowodami. Raperowi oddali hołd tacy artyści jak Callboy, Chance the Rapper, Designer, K-Camp czy Wabi & Cordae. Wzruszające słowa do swoich widzów skierował także DJ King Vona. This shit just getting started, man. I ain't worried about that shit. Swear to God, we just getting started, man. You feel me? I swear to God, bro. You feel me? Let's go stream Welcome to Old Block right now, man. This shit ain't over, nigga. I swear to God, I'm keeping this shit going, dog. You help my life change again, bro. And I'ma carry this shit on, bro. I love you, bro. You feel me? And y'all niggas, every comment, y'all niggas just... every comment y'all niggas been making on this shit, making fun of this shit, we see every little motherfucking comment, every sneak diss. Don't worry about it though. Don't worry about it though, I promise you, nigga. Cause the music gonna speak for itself, nigga. We killed this shit, nigga. And that's our very first real album, nigga. We killed this shit, we still just getting started, nigga. I ain't even worried about that shit. I ain't gonna let y'all niggas see me sweat, nigga. Just understand, nigga. I'ma keep this shit going for the rest of my life, nigga. I swear to God, nigga. W tym materiale z mojej strony to by było na tyle. Jeśli dowiem się czegoś konkretnego na temat śmierci King Vona, na pewno dam wam znać. Wszystkie potrzebne linki jak zawsze znajdziecie w opisie. Trzymajcie się z fartem.